والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Para tan-tarètan hadirin, otamaèpon para habaib, para kiyaè, pejabat pemerintah, Bupati Situbondo, para seppo, tokoh-tokoh masyarakat kaulâ cintai, kaulâ molja'aghi. Moghâ-moghâ bâdâna pangajiyân malem mangkèn dâlem rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ rajâ'â bânnya'a manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhiyâ tambâna hidayah taufik Allah dâ' ka kita sadhâjâ. Dhâddhiyâ kabhâghusân, terros tambâna kabhâghusân zahir batin è dhunnya akhèrat. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èpa-Isra dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. Èpa-Mi'raj dâri Masjidil Aqsa dâ' ka mustawa melalui langngè' kapèng sèttong, kapèng pètto', sampè' dâ' ka mustawa. Sabellunna Kanjeng Nabi èpa-Isra, Kanjeng Nabi sè la ampon soccè, èsoccè'è polè. Kanjeng Nabi sè ampon soccè panèka èsoccè'è polè. Karna kaangghuy tatakrama, kaangghuy ngongghâ'âghi tatakrama, ngongghâ'âghi persiapan. Padahal Kanjeng Nabi ampon bhâghus mapan tatakramana, kaangghuy mamateng tatakrama polè, kaangghuy mamateng persiapan karna bhâkal ajhâlânnaghi undangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna bhâkal ajhâlânnaghi parjhâlânan-parjhâlânan, tuntunan-tuntunan, burughân-burughân, bân bhâkal katemmo dâ' ka para nabi-nabi sè sabellunna, bân terros ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun Kanjeng Nabi ampon bersè bân soccè, èsoccè'è polè. Dâ'-padâ'â bân orèng ampon bersè, tapè apa-napa mon asolata maghi' kodhu awudu, karna mamateng persiapan. Orèng ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bilâ'â bhâi bisa. "Ainama tuwallu fathamma wajhullah," bilâ'â bhâi ngadhep. Enga'a adzikir bilâ'â bhâi bisa. Enga' bisa, ngadhebbhâ ka Allah bisa. Tapè mon ngadhep secara dines, maka bâdâ aturan sè kodhu èjhâlannaghi. Dhâddhi, Kanjeng Nabi èpa-Isra' karna nèka pelaksanaan sè dines. Padâna kita nèka ngadhebbhâ mangkèn ka Pangèran, orèng bilâ bhâi bisa ngadhep ka Pangèran. Kita èberri' atè, èberri' abâ'. Tapè mon dhilâ asholata ngadhep secara dines, maka kodhu bâdâ sè èjhâlannaghi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabellunna èpa-Isra Mi'raj èsoccè'è, sè ampon soccè èsoccè'è polè. Saamponna Kanjeng Nabi ampon èsoccè'è, Malaèkat Jibril sareng Malaèkat Mikail sè ètugas bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saamponna Kanjeng Nabi panèka soccè, nèka pas èessè'è. Kanjeng Nabi èessè'è empa'. Empa' sifat sè èessè'aghi Kanjeng Nabi Muhammad, padahal Kanjeng Nabi ampon andi' panèka, coma kaangghuy malebbi mateng polè. Sè partama, Kanjeng Nabi èessè'è hilman. Hilman ma'nana hilman kataghennan atè. Hilman ma'nana kataghennan atè. Orèng mon ta' taghen atèna, ghâmpang emosi. Orèng mon ta' taghen atèna, ghâmpang mara. Orèng mon ta' taghen atèna, ghâmpang bhuson, ghâmpang ngambul, ngambulân, bhusonan otabâ ceppet mara. Ghânèka tandhâ atèna ta' taghen. Kanjeng Nabi ampon taghen atèna, coma èessè'è polè kaangghuy lebbi. Karna bhâkal ajhâlannaghi bhâkal neng Isra panèka bhâkal katemmowa ka cem-macemma peristiwa. Peristiwa manis, peristiwa pahit. Peristiwa sè menyenangkan jhughân peristiwa sè ta' menyenangkan. Katemmo ka panèka, katemmo ka panèka, katemmo ka panèka. Neng è peristiwa Isra. Laèn bân Mi'raj. Bâdâ Isra, bâdâ Mi'raj. Sè nomer dua, Kanjeng Nabi èessè'è ilman otabâ hikman. Ilman sè èmaksod ilman nèka ma'nana ilman pengertian. Sè pertama hilman, nomer dua pengertian. Ilman otabâ hikman panèka èessè'è ilman pengertian. Saèngghâ è parjhâlânan Kanjeng Nabi Muhammad Isra bân Mi'raj, baik tuntunan Allah sè èpanampa' atau kalabân isyarah sè carana nga' nèka, otabâ sè kalabân isyarah carana nga' nèka, otabâ kalabân cem-macem isyarah, saèngghâ Kanjeng Nabi pas ngartè, paham pas. Kadhâng orèng nèka ngartè mon carana nga' nèka, tapè mon kalabân isyarah sè macem nga' nèka ta' ngartè. Mon nga' ghâruwa ngartè, mon nga' nèka kadhâng ta' ngartè, mon nga' nèka polè laèn pas ta' ngartè. Kadhâng ngartè, kadhâng ta' ngartè. Mangkana Kanjeng Nabi walaupun ampon ngartè, tapè èessè'è polè kaangghuy mamateng polè, saèngghâ ta' sakonco'na obu', saèngghâ sadhâjâ sè èjhâlânnaghi bân Kanjeng Nabi, isyarah-isyarah sè nampa', sè nampa' sadhâjâ bân sè ètangalè langsung bân Kanjeng Nabi, peristiwa-peristiwa, saèngghâ Kanjeng Nabi sakabbhiyânna ngartè. Dhâddhi, èessè'è pangartèyan. Mangkana tamaso' sala sèttongnga, samponna dâpa' ka Masjidil Aqsa, èberri'i susu, èberri'i arak, susu, ngghi, arak, aèng, susu. Mangkana Kanjeng Nabi pas teppa' mèlèna, karna ngartè ka cara-cara isyarah-isyarah, bâdâ sè isyarah sapanèka. Bâdâ isyarah polè dhâggi'ân kalabân panèka ghânèka. Dhâddhi essè'è ilman saèngghâ ngartè dâ' ka sè èridhoi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngartè karna sè ènyamaghi orèng andi' èlmo, ngartè dâ' ka sè dhâddhi tambâna semma' dâ' ka Allah, otabâ tambâna, otabâ ngartè dâ' ka sè dhâddhi ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ngartè nyamana. Essè'è ilman, maksodda pangartèyan, saèngghâ ngartè dâ' ka napa sè kodhu èlakonè, napa sè kodhu dipilih, sè sesuai bân ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâ tadâ' sè lopot, tadâ' sè sala, tadâ' sè nyèmpang dâri ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri sè èkadhâburi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sajhâlân mah. Nèka nyamana essè'è pangartèyan. Nomer tello', Kanjeng Nabi essè'è yaqinan. Yaqinan sè èmaksod kamanteppan atè. Mon hilman, katagennan atè. Mon yaqinan, kamanteppan atè. Karna mon orèng ragu, mon orèng ragu, ta' andi' bâddhâ. Mon orèng panèka mangmang, mon orèng ragu, ta' andi' bâddhâ. Misalla, tan-tarètan ragu dâ' ka tuntunan Allah sè nèka, ta' andi' bâddhâ. Dhâddhi, mon bâdâ anugerah toron sè berkaitan bân panèka, tan kita nèka ta' andi' bâddhâ. Angapa? Karna ragu dâ' ka Allah. Otabâ ragu ka jhânjhina Allah. Otabâ ragu ka dhâbuna Allah. Otabâ ragu ka dhâbuna Rasul. Dhâddhi, mon rèng ragu, ta' andi' bâddhâna kaangghuy nampanè, kaangghuy maddhâi pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka mangkana Kanjeng Nabi ampon maandi' keyakinan sè luar biasa, tapè diisi keyakinan polè kaangghuy lebbi mateng keyakinanna, Kanjeng. Dhâddhi yaqinan, keyakinan. Kadhâng orèng èlmona bânnya', tapè keyakinanna tadâ'. Kadhâng orèng sakolana bânnya', tapè keyakinanna tadâ'. Saèngghâ selalu goncang abâ'na. Biasana orèng mon ragu, goncang, abâ'na goncang. Walaupun bâdâ peringatan tuntunanna Allah, ta' mantep abâ'na. Mon bâdâ sè pèkkèran sè berkaitan bân sè ageng, bân napso nèka pas bân laèn-laènna, bân sè cem-macem, kadhâng-kadhâng sè kadhâng mantep, pas lopot pasanan. Saèngghâ pasanan meyakini sè ta' kodhu yakini bân abâ'na. Saèngghâ ghun è dhunnya sè èbâghi, tapè è akhèrat ta' èparolè dhâggi'. Orèng mon yakin neng è dhunnya, tekka' kalakowan jhubâ' èbâghi, Pak. Mon maksa, mon maksa, mon maksa èbâghi. Tapè è akhèrat, bâdâ sanksi dhâggi'ân, ta' èparolè dâpa' ka akhèrat. Nèka Kanjeng Nabi èssè'è samponna hilman, ilman pangartèyan onèng dâ' ka napa sè dhâddhi ridhona Allah, pangaleburra Allah, èssè'è keyakinan, kamanteppan atè. Saèngghâ mantep dâ' ka Allah, mantep napa sè ampon dhâddhi sè kodhu èjhâlânnaghi bân napa sè dhâddhi sè èpakonnaghi bân sè èjhânjhiyaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mantep. Sè nomer empa', èssè'è Islaman. Hilman, ilman, yaqinan, wa islaman. Napa Islaman? Islaman ma'nana mon Madhurâna toro' oca' ka parènta. Mon Madhurâna rèngkessa toro' oca' ka parènta. Napa mon bhâsa Indonesiana napa, ghi? Bânnè ghun patuh. Bânnè ghun patuh, ghi. Jhâ' lakar èserra'aghi. Islam nèka duwâ' ma'nana. Islam menyerahkan dirina dâ' ka Allah. Karna abâ'na èserra'aghi dâ' ka Allah, saèngghâ bân ngèkoti dâ' ka tuntunanna Allah kalabân senneng abâ'na. Dhâddhi, tunduk, taat tunduk, senneng. Tundhu'na senneng. Nah, ini kan Islaman, dhâddhi orèng sè nyamaghi orèng muslim, muslim, orèng muslim, orèng sè nyerra'aghi abâ'na ka Allah lèbât kalabân senneng toro' oca', senneng tundhu' ngikuti dâ' ka tuntunanna. Ghânèka, ghi. Dhâddhi Islam, ma'nana Islam napa? Toro' oca' ka parènta, toro' oca' ka tuntunan. Kadhâng bâdâ orèng atoro' tapè terpaksa. Ghânèka ta' ghi' bellun ghi'. Jâr-ajârân nyamana ghi'ân ghânèka ghi'ân. Kodhu terros èongghâ'aghi ghi'ân. Padâna na'-kana' kènè', padâna na'-kana' ghi' kènè' asolat ghuru karena terpaksa ghi'ân. Ghi' terpaksa, ghuru ghi' anu ghi'ân. Ghi' tingkatan rendah ghi'ân. Tapè mon pon sè parlo èongghâ'aghi. Dhâddhi orèng sè muslim, sè maksod ka'dinto nyerra'aghi abâ'na dâ' ka Allah, sè maksod ka'dinto Islaman, toro' oca' ka parènta. Moga-moga manfaat. Padahal Kanjeng Nabi ampon menyerahkan abâ'na. Padahal Kanjeng Nabi ampon ngikuti dâ' ka, kalabân senneng ngikuti dâ' ka tuntunanna Allah, dâ' ka ajhârânna Allah, parèntana Allah ngikuti. Tapè ka'dinto èpalebbi mateng polè. Karena bhâkal ajhâlânnaghi Isra bân Mi'raj. Panèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neng è parjhâlânan Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi Isra katemmo bân cem-macem. Cem-macem peristiwa, sè peristiwa panèka peristiwa sè nyata. Peristiwa nèka, peristiwa sè ètemmona bân Kanjeng Nabi Muhammad, peristiwa sè nyata. Bânnè mèmpè, bânnè hayalan. Peristiwa nèka ta' padâ bân carèta-carètana Damar Bulan. Ta' padâ bân carètana dèwa-dèwa. Ta' padâ bân carètana neng è legenda-legenda, novel-novel, ta' padâ bân carèta nèka. Dhâddhi, ta' padâ peristiwa Isra Mi'raj, ta' padâ bân legenda, ta' padâ bân novel, ta' padâ bân carètana dèwa-dèwa, misalnya. Karena peristiwa Isra Mi'raj nèka sebagai peristiwa sè nyata. Sè Kanjeng Nabi èpa-Isra juga èpa-Mi'raj, jisman wa ruhan, bân peristiwa nèka peristiwa sè nyata. Sè ètemmona bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa sè nyata aropa'aghi burughân ajhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè kodhu èamallaghi. Bân mon èamallaghi, dhâddhi semma'na ka Allah, dhâddhi ngaollè kaontongan dâpa' ka akhèrat. Allah sè nyèyappaghi sadhâjâna. Isra Mi'raj nèka sebagai bukti atas kenabian, sabâgiyân sebagai bukti atas kenabian bân karasulanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi sabâgiyân dâri bukti atas kenabian bân karasulanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka para tan-tarètan sadhâjâ, karena peristiwa panèka lanjhâng, mon sampè' sobbhu ta' marè. Ngghi, carèta Isra Mi'raj panèka lanjhâng. Mon sampè' dhâggi' èkadhungngèng sèttong per sèttong nèka, bisa sampè' sobbhu, bisa ta' marè, lanjhâng carèta Isra Mi'raj. Maka dâri panèka, kaulâ nyerra'aghi dâ' ka para hadirin, mungkin bâdâ tan-tarètan mè' pernah maca neng è buku atau neng è kètab tentang Isra Mi'raj. Mè' bâdâ sè ètanya'aghiyâ bân kaulâ para tan-tarètan sè berkaitan tentang Isra Mi'raj otabâ sè berkaitan bân Isra Mi'raj. Kalabân niatan tan-tarètan padâ mengharap bimbingan, hidayah, taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sè ngarep, Allah sè èarep. Oke, kita sè ngarep, Allah sè èarep. Kita sè terbatas, kodhu mengharap ka sè ta' terbatas, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sè ngarep. Neng è pangajiân, tempat-tempat pangajiân panèka èdu'aaghi bân para malaèkat-malaèkat. Nèka kasempatan kita kalabân panèka kita mengharap dhâggi' pasèra sè atanya, jhughân sè mèrengngaghi kalabân mengharap bisa ngaollè bimbingan hidayah, taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabellunna, pertanyaan, ayat Isra panèka, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ghânèka ayat Isra. Ayat Mi'raj panèka, ayat Mi'raj panèka bâdâ neng è surat An-Najm. Dari An-Najm terros sampè' dâ' ka laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Terros ka budi 18 ayat, mulai dari An-Najm sampè' ka 18 ayat. Ghânèka peristiwa Mi'raj bân sè berkaitan bân Mi'raj. Mi'raj bân sè berkaitan bân Mi'raj. Èmolaè dâri wan najmi sampè' ka budi. Moghâ-moghâ kaulâ tan-tarètan selalu bâdâ è bimbingan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita nèka memperingati, memperingati dalam rangka maca, ngènga'è, mengenang tentang perjalanan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èpajhâlân malem bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kaulâ tan-tarètan terros ollèya, padâ ollèya, padâ bâdâ è hidayah taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ è bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èyatorè mon bâdâ sè ètanya'aghi. Èyatorè. Pasèra sè atanya sopajâ'â manjheng mon è budi, supaya berdiri. Boleh pakai mic, ollè ta' ngangghuy mic. Sè penting sowarana èkèdhing ka ka'enjâ walaupun sakonè'. Sè penting sowarana. Baik sè bâdâ è adâ' otabâ sè bâdâ è attas panggung, ollè. Bebas sè, muslimin, muslimat, sè è adâ', sè tengnga, è budi, kanan, kacèt, bebas. Sè ta' bebas sèttong pun. Napa? Sèttong, napa? Kodhu kalabân syarat mengharap bimbingan bân ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, kalabân syarat dengan mengharap padâ ollèya bimbingan hidayah taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èyatorè, sè anu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nèka sè atanya. Pertanyaan sè bhâdhi bhâdhân kaulâ tanyakan ka Hadratus Syekh Kè Khalil As'ad merupakan pertanyaan amanat. Sabellunna kaulâ maso', bâdâ orèng mendekat, nèka nètèp dhâddhi amanat. Karana insyaallah bânnya' manfaatnya dâ' ka tan-tarètan hadirin wal hadirat, kaulâ siap untuk menyampaikan ka'dinto amanat. Langsung. Pertama, langsung. Sèttong. Pertanyaan ta' ollè duwâ', ta' ollè tello'. Tiap orèng sèttong. Kala' sè pokok. Ampon èsebbhuttaghi è dâlem carèta Isra bahwa sebelum Kanjeng Nabi ka'dinto fakana qaba qausaini au adna, beraudiensi dengan Allah. Ka'dinto Kanjeng Nabi èpakon refreshing, jhâr-ghâlânjhâr ka sowarghâ ka naraka. Ternyata saamponna dâpa' ka naraka, Kanjeng Nabi ka'dinto mangghi'i penduduk neraka justru lebih banyak kaum wanita. Lah, aponapa penduduk neraka ka'dinto ma' lebih banyak kaum binè'? Saka'dinto, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gantian. Sè teppa' ghânèka biyasana sè palèng sèpa', sè atanya orèng binè'. Sè palèng sèpa' nèka, tapè ta' sala, bhunten. Bhender la, kan. Coma sè palèng sèpa' sè atanya orèng binè'. Ngghi, kan? Orèng lakè' sè berhubungan bân abâ' sebagai orèng lakè'. Dhâddhi ta' anyama nyerbu dhâggi'ân. Tapè ampon èsampèyaghi kadâ', tapè titipan, kan. Sampèyaghi kadâ', titipan. Bismillahirrahmanirrahim. Sè partama panèka jhât lakar bânnya' bâdâ è naraka antara lakè' bân binè'na. Ma' pas abânnya'an rèng binè', kemungkinanna bâdâ tello'. Sè partama, jhât lakar jumlana orèng binè' lebbi bânnya'. Jadi, sè partama, lakar jumlana orèng binè' lebbi bânnya'. Bisa ècèk neng Indonesia, penduduk Indonesia, bisa ècèk è pan-bârâmpan naghârâ, bisa ècèk. Ngghi. Lakar rèng binè' lebbi bânnya' dâri orèng lakè' jumlana. Ini kan sè partama. Sè nomer dua, kemungkinan sè nomer dua ghânèka karena orèng binè' bânnya' bângal ka lakèna. Ngghi, bânnya' orèng binè' bângal ka lakèna. Pon. Karena orèng binè' panèka, mon ghi' bâdâ neng è rèng towana, sowarghâna orèng binè' ridhallah fi ridhal walidain. Tapè samponna alakè, ridhona binè', ridhona orèng binè' bâdâ neng è ridhona lakèna. Samponna ampon alakè, maka ridhona orèng binè' bâdâ neng è ridhona lakèna. Nga' nèka neng è dhunnya kasampornaan namong, nah, nèka sè nomer dua. Bângal ka lakèna, bângal bân sapadâna. Sè nomer tello', panèka ta' ajâgâ kahormatanna abâ'na. Karena orèng binè' nèka ajâgâ kahormatan lebbihan. Maka nèka orèng sè ajâgâ kahormatan, orèng binè' sè ajâgâ kahormatan abâ'na, ta' èbârbâr nèka nèka. Ta' èbârbâr, baik kahormatan abâ'na, ajâgâ kahormatan abâ'na sè berkaitan bân keluargana, otabâ kahormatan, ajâgâ kahormatan abâ'na neng è tengnga-tengnga masyarakat. Aurat bân sapadâna. Maka nèka orèng sè ajâgâ auratta sekaligus ajâgâ kahormatanna, maka orèng binè' ghânèka bhâkal èjâgâ dâri apoy naraka bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè ajâgâ auratta, ajâgâ kahormatanna, panèka bhâkal èjâgâ abâ'na dâri apoy naraka bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kabbhi panèka moghâ tan-tarètan sadhâjâ muslimat, moghâ selalu bâdâ hidayah taufik ka Allah, karena kita nèka kemampuan tanpa pertolongan kita nèka kadhâng-kadhâng ta' mampu ngatasi abâ' dhibi'. Maka nèka kodhu terros anyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon orèng usaha kaangghuy dhâddhi orèng bhâghus, pas pagghun tabâdâ car, nèka èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ta' ènthèng abâ'. Moghâ-moghâ manfaat. Ya, torè. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya yang ingin tanyakan, apakah Nabi Muhammad melakukan sholat terlebih dahulu sebelum melakukan Isra Mi'raj? Karena ada ulama yang mengatakan bahwa sholat itu mi'rajnya orang mukmin, gitu. Mi'rajatul mukminin. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum diangkat menjadi nabi utusan, Kanjeng Nabi sudah mengerjakan sholat yang mengikuti syariat Nabi Ibrahim alaihissalam. Sebagian pendapatnya ulama. Sebagian lagi mengikuti syariatnya Nabi Isa, sebagian menyampaikan para ulama mengikuti syariatnya Nabi Ibrahim. Jadi, Kanjeng Nabi mengerjakan sholat tapi mengikuti syariatnya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Seperti sebelum Kanjeng Nabi diangkat menjadi nabi utusan, Kanjeng Nabi mengerjakan sholat di Jabal Nur atau Gua Hira. Di sana Kanjeng Nabi berpuasa, kalau malam ada di sana, tafakkur dan mengerjakan sholat. Setelah diangkat Nabi utusan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad juga mengerjakan sholat, tapi masih dua waktu, pagi dan sore. Pagi dan sore. Dua rakaat, dua rakaat. Maka dari itu, Sayyidatina Khadijah masih belum sampai wafatnya Sayyidatina Khadijah, istri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masih belum sampai sholat fardu yang lima waktu ini. Masih belum ada perintah, belum Isra Mi'raj, Sayyidatina Khadijah wafat. Sehingga tidak sampai melaksanakan sholat yang diperintahkan, yang sholat fardu ini. Karena sholat fardu yang lima waktu ini perintahnya setelah Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajkan. Tapi hanya Sayyidatina Khadijah mengerjakan sholat yang dua waktu, pagi dan sore. Fasabbih bihamdi rabbika bil asyiyyi wal ibkar. Setelah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Isra Mi'rajkan, dicontohkan oleh malaikat Jibril, malaikat Jibril dimulai dari waktu zuhur, karena subuh malaikat Jibril belum datang. Waktu zuhur baru malaikat Jibril datang mengerjakan sholat, memberi contoh kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas perintah Allah. Zuhur, kemudian waktu asar, waktu maghrib, waktu isya, dan waktu subuh. Adapun sholat Jumat, kewajiban sholat Jumat, karena Kanjeng Nabi setelah Isra Mi'raj, 1 tahun setelah Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi Muhammad hijrah ke Madinah. Sesampainya Kanjeng Nabi di Quba, kira-kira sesampainya Kanjeng Nabi di Quba, dari Quba ke Masjidin Nabawi yang ada sekarang ini di Madinah, Masjid Nabawi, kira-kira sanapa kilo? 6 kilo kurang lebih. Sampai di Quba, Kanjeng Nabi bermalam di sana kurang lebih 3 hari. Kemudian Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, 4 hari. 4 hari Nabi berada di Quba, kemudian berangkat hari Jumat dan sholat Jumat di dekatnya Masjid Quba ketika perjalanan menuju ke Madinah. Sholat Jumat yang pertama kali dilaksanakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Jadi ada tahapan-tahapan. Jadi sholat Jumat ghi' bâdâ neng è Mekkah, ta' wajib sholat Jumat. Nèka dhâbuna para, sabâgiyân dhâbuna kabânnya'an para ulama. Kawâjibhân Jumat saamponna Kanjeng Nabi Muhammad ampon hijrah dâ' ka Madinah. Bâdâ neng è Quba pa' arè, Senin dâpa', Selasa, Rebbhu, Kemmis, Jumat. Berangkat perjalanan maso' Jumat, Kanjeng Nabi pas asolat neng è wadi, bâdâ sèttong wadi tempat pas asolat Jumat, sè samangkèn neng è Madinah pagghun èpadhâddhi masjid sè nyamana Masjid Jumat. Semma' ka Quba, rè. Ghânèka dhâddhi bâdâ tahapan-tahapan. Sabellunna Jumat ta' wajib, ghi. Sabellunna hijrah. Dhâddhi kawâjibhân solat Jumat ghânèka saamponna Kanjeng Nabi hijrah dâ' ka, perjalanan hijrah dari Mekkah dâ' ka Madinah. Moga-moga manfaat. Adapun sè ghellâ' sè èmaksod kalabân as-shalah mi'rajul mu'minin, solat mi'raj orèng mukminin. Karena orèng asolat nèka lakar nyambhunga pertemuanna Kanjeng Nabi Muhammad bân Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è peristiwa Mi'raj. Kanjeng Nabi neng è peristiwa Mi'raj atemmo apangghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è Rofrof, neng è Rofrof, neng ka'dinto Kanjeng Nabi pas narèma parènta solat. Narèma dhâbu, termasuk narèma parènta solat. Dhâddhi, orèng asolat panèka kaangghuy nyambhung mi'rajda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaangghuy nyambhung pertemuanna Kanjeng Nabi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâ solat karna ngadhep dâ' ka Allah, pas ènyamaè solat panèka mi'rajda orèng mukminin. Mangkana, orèng asolat panèka, ibadah solat maso' ka rombonganna ibadahna Kanjeng Nabi Muhammad. Anapa ma' maso' ka rombonganna ibadahna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karna solat lampana Kanjeng Nabi. Pakonna Allah, lampana Kanjeng Nabi, bân ghânèka ètarèma langsung bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penerima, terima langsung dari Allah sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas èkowatè bân wahyu-wahyu polè parènta solat sè lèbât Malaèkat Jibril. Dhâddhi, parènta solat panèka bâdâ sè langsung ka Kanjeng Nabi Muhammad, jhughân èkowatè polè lèbât wahyu ka Malaèkat Jibril sa'ampon bâdâ neng è bhumè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, toron dâ' ka dhunnya nèka. Moghâ-moghâ manfaat. Dhâddhi solat, ghânèka, moghâ-moghâ napa sè èsampèyaghi nèka manfaat. Ya, torè. Nèka bâdâ polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hanya penjelasan dan gambaran tentang buraq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anyo'ona penjelasan. Tentang penjelasan sareng gambaran. Sareng gambaran tentang buraq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Buraq panèka termasuk parkara sè ghaib. Buraq termasuk parkara sè ghaib. Kanjeng Nabi nètènè buraq dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa, panèka kendaraan buraq nèka termasuk parkara sè ghaib. Sè ghaib kadhâng èpatampa', kadhâng ta' èpatampa'. Karna nèka parkara sè ghaib. Maka nèka kecepatan buraq sa ghân ka'emma sajhâu mata memandang. Cepat, lagi, cepat. Kalamon Kanjeng Nabi sè nompa' buraq dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. Anapon dâri Masjidil Aqsa dâ' ka Mustawa, nèka ta' nompa' buraq pon laèn. Kanjeng Nabi nètènè alat, termasuk alat sè ghaib jhughân, umuron ghaibah nèka, parkara sè ghaib, nètènè alat, sè alat panèka sè èangghuy katompa'anna arwah-arwahna Bani Adam ka langngè'. Nèka sè èkendaraè bân Kanjeng Nabi dâri Masjidil Aqsa dâ' ka langngè' terros. Ngatènè alat-alat sè ghaib. Ghânèka sè ètètènè bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ghânèka, buraq ghânèka èngghi èdhâbuwâghi, polana bâdâ orèng nèka aghâmbhâr buraq èjhuwâl. Ngowana orèng binè', raddhin, obu'na lanjhâng, bâdâ ghâmbhâr ghânèka. Pas bâdâ kalèmbângnga, bento'na ghâruwa, pan, enga' jhârân, bighal, otabâ himar, otabâ jhârân, mara ghâruwa bâdâ, mara ghâruwa pon anu. Èngghi, padahal ta' mara ghâruwa, ta' mara ghâruwa. Padahal ta' mara ghâruwa. Buraq ta' mara ghâruwa, bhunten. Padâ, dâ'-padâ'â bân foto ètolès èghâmbhâr, Èghâmbhâr Sayyidina Abu Bakar. Ètolès ghâmbhâr-ghâmbhâr pas ètolès è bâbâna Abu Bakar. Kowe ghâmbhâr-ghâmbhâr, èlukis-lukis pas tolès Umar. Ghâmbhâr-ghâmbhâr tolès Utsman. Ghâmbhâr-ghâmbhâr Ali. Padahal salèrana, ropana ta' mara ghâruwa Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali ta' mara ghâruwa. Bâdâ polè ghâmbhârrâ sunan-sunan, Sunan Ampel, anèka èkompor, ètanyamaè Sunan Ampel. Sunan Kalijogo, padahal ghâmbhârrâ ta' mara ghâruwa. Dhâddhi mon terro pèssè, jhâ' mara ghânèka. Bânnya' sè bhâghus-bhâghus, jhâ' mara ghânèka carana mon terro alako, alako jhâ' mara ghânèka. Jhâ' aghâbây sè kabohongan-kabohongan mara ghânèka. Moghâ-moghâ napa sè èsampèyaghi nèka manfaat. Mon è kètab ghâruwa pon, anowan bân jhârân, anowan bân bigel mara ghâruwa pon ghâmbhâr. Tapè mon pas èghâmbhârraghi mara ghâruwa, èngghi ta' mara ghâruwa. Karena ghânèka urusan parkara sè gaib kita ta' tao karena ta' nangalè mata langsung. Coma ghun pèra' ghâmbhârânna mara ghâruwa ampon. Coma pas bânnè mara ghâruwa. Bânnè mara ghâruwa. Moghâ-moghâ apa sè èsampèyaghi nèka manfaat. Nga' nèka, kita nèka, pangataowan kita nèka terbatas. Coma dhâggi' dâpa' ka akhèrat, mon maso' sowarghâ èpatao, èpatao. Arèya buruk sè songghuna nèka. Mangkana mon terro tao langsung, mandhâr dhâddhi ahli sowarghâ kabbhi. Sehingga tao langsung. Ya, torè nèka bâdâ. Cangkolang, Kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ibu Tumaina dari SMP Negeri 6 Situbondo. Ada hal yang saya tanyakan kepada Kiai, guru saya ini, mengenai sholat Jumat. Sholat Jumat hukumnya wajib bagi laki-laki. Tetapi kami tidak memiliki pemahaman yang jelas tentang sholat Jumat bagi perempuan. Karena kami juga sering melihat pada saat sholat Jumat itu banyak kaum muslimat yang datang ke masjid untuk mengikuti sholat Jumat. Lalu bagaimana hukumnya nantinya? Yang kedua, apakah setelah sholat Jumat dilaksanakan, nanti untuk perempuan itu apa masih melanjutkan sholat duhur? Itu saja yang perlu kami sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat Jumat panèka sè wajib asholat Jumat panèka orèng lakè'. Orèng lakè' sè wajib asholat Jumat, mon orèng ta' asholat Jumat sampè' tello kalè Jumat karna tadâ' uzur, maka pas è langngè' ècatet orèng ghânèka munafik. Dhâddhi, mon terro andi'â titel neng è langngè' munafik, jhâ' Jumat tello kalè. Orèng mon ta' Jumat tello kalè karna tadâ' uzur, ta' sakè' misalnya, otabâ bânnè dalam rangka perjalanan, misalnya. Otabâ bânnè kèng polana teppa'an padâna polisi, teppa'na jâgâ keamanan, kan, sè kodhu ta' ollè anu, kan. Ghânèka termasuk. Karna ghânèka ta' andi' uzur abâ'na, pas ta' asholat sampè' tello kalè, maka ghânèka pas ècatet orèng munafik. Nèka ka orèng lakè' kabbhi. Mon orèng binè' panèka èdhâbuwâghi bân Kanjeng Nabi, jhâ' sampè' mbâ'na menghalangi orèng binè' entar ka masjid. Ngghi? Ta' ollè, orèng ta' ollè menghalangi orèng binè' entar ka masjid. Ghânèka, jhâ' alangè orèng entar ka masjid. Kecuali orèng binè' ghânèka ghâlânyo' ghâlâthèk. Ghânèka kodhu èalangè, mana ghânèka. Èngghi? Napa ghi bhâsa Indonesiana ghâlânyo', ghâlâthèk, lètèr? Mara ghânèka poko'na mon. Oke, ghânèka mon ghâlânyo' ghâlâthèk, ghânèka ta' èparèngaghi karna bânnè polana entara ka masjid, tapè ghâlânyo'na tako' sampè' aghânggu dâ' ka orèng laèn. Dhâddhi, ta' èbâghi bân Kanjeng Nabi, jhâ' sampè' menghalangi bâ'na imam. Jhâ' sampè' menghalangi orèng binè' entara ka masjid. Kecuali orèng binè' ghânèka sè orèng binè' kèng lakar ètengghu ghâlânyo', ghâlâthèk, bânnya' ghulina, bânnya' mara ghânèka, mara ghânèka. Ampon jelas. Ghânèka sè wajib mon pon asolat rèng binè', mon pon asolat Jum'at, èngghi ta' osa solat dhuhur. Karna ghânèka ampon. Mon pon rèng binè' asolat Jum'at, ta' osa solat dhuhur. Ta' osa solat dhuhur polè ampon. Cokop ghânèka ampon cokop. Coma lakar bâdâ ulama, tapè mayoritas ulama ta' osa solat polè. Coma bâdâ beberapa ulama sè adhâbu ghânèka solat dhuhur polè, tapè mayoritas ulama cokop ghânèka ampon. Moga-moga napa sè èsampèyaghi nèka manfaat. Moga-moga nèka manfaat. Maka rèng lakè', rèng lakè' nèka sè bâdâ è attas, mon binèna entara ka masjid, kor ta' ghâlâthèk ghâlânyo', ta' ollè alangè, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga napa sè èsampèyaghi manfaat. Aman dâri fitnah. Ta' ghâlânyo' ghulâ ta' ghâlâthèk. Coma ta' aman dâri fitnah. Kodhu èalangè. Karna polana dikhawatirkan bâdâ fitnah nèka. Dhâddhi, mon tadâ' fitnah, ta' ghâlânyo', ta' ghâlâthèk bân sapadâna, ta' èbâghi alangè bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna orèng nèka mon dhilâ bâdâ neng è masjid, kan laèn, ngghi. Laèn, iman atamba. Ollè tambâ'ân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senneng ètambâi bân Pangèran, asyik ètambâi, kobâsa ètambâi, senneng ètambâi. Nga' ghânèka orèng mukmin padâ bân, èngghi ghâruwa, padâ bân ca'na, padâ bân olar maso' ka lobâng, ngghi. Pernah rèken, rèken. Padâ bân napa otabâ bân jhuko' bâdâ neng è aèng. Dhâddhi senneng pernah rèken. Mangkana orèng-orèng mukmin senneng mon bâdâ è masjid. Mangkana ta' èbâghi èalangè bân Kanjeng Nabi orèng binè' entar ka masjid. Moga-moga manfaat. Èngghi terros. Terros. Èngghi, terros. Setelah adzan berkumandang, oke, oke, apa? Tapè kacapo' ajum'atan ngghi. Oh, ta' noro' khotbana. Ngghi, enten. Coma hanya korang pahalana, ngghi. Korang pahalana. Ta' samporna ghun pahalana. Ta' samporna. Malah Kanjeng Nabi, malah para sahabat panèka. Nah, polè bânnè urusan Jumat. Urusan sholat sè biyasa. Ghânèka mon sè ghi' bhuru korang pahalana. Coma kaulâ nambâ'âna Kanjeng. Mon para sahabat nèka, ta' mon asholat biyasa bhâi, ta' berjemaah. Mon para sahabat panèka asholat ta' berjemaah, ta' kacapo' saraka'at, èkennèng dina'aghi saraka'at. Nèka bâdâ sè apowasa sataon. Bâdâ sè asadhâka, pan-bârâmpan bânnya'na sadhâka. Karena polana sampè' ketinggalan berjemaah ka Kanjeng Nabi, ketinggalan coma sèttong raka'at. Bânnè sèttong bâkto, sèttong raka'at. Dhâddhi Kanjeng Nabi ampon asojud, buru dâteng abâ'na. Nèka bâdâ sè apowasa sataon. Bâdâ sè asadhâka sampè' pan-bârâmpan bânnya'na. Karena terro nebbhusa polana neng è ghânèka bâdâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ghânèka perhatianna ka berjemaah, perhatianna dâ' ka sholat sè èimami bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghâtèna, èstona, satèyana ka parèntana Allah. Padahal sholat berjemaah nèka bânnè fardhu ain. Tapè nga' ghânèka ghâtèna para sahabat. Sholat berjemaah kan bânnè fardhu ain nèka. Ta' fardhu ain bhunten. Orèng tekka' sholat kadhibi', essa rè kan Nabi. Tapè nga' ghânèka perhatianna dâ' ka kaotamaan-kaotamaan sè ampon èpadâpa' dâri Allah, sè ampon èpadâpa' bân Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi èstona, satèyana, ngangghebbhâ, negghu'na ka dhâbu burughân-burughân sè ampon èsampèyaghi bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ napa sè èsampèyaghi manfaat. Ya, torè mè' ghi' bâdâ. Ghi' bâdâ, ya, torè. Èso'ona sè berkaitan bân Isra Mi'raj ghi, ta' atanya sè è lowar Isra Mi'raj, karena nèka pangajiânna dalam rangka memperingati, mengingat, mengenang, membaca, mempelajari tentang Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin luwih sè berkaitan bân, ya, torè. Waalaikumsalam.